Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан ыччаты түмэр муус устар бэстибээл нэдиэлэ устата Дьокуускай куоракка ыытылынна. Бэстибээл бэһис үбүлүөйдээх сыла буолан кыттааччы хаһааҥҥытааҕар да элбэх. Сунтаар улууһуттан 64 ыччат 12 араас хайысханан ситиһилэхтик кытынна. Быйылгы бэстибээл сүрүн тиэмэтэ Кыайыы аҕа уһуон, Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну, өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар ананна. Ол чэрчитинэн Сила в единстве военизированнай хайысханы Воин байыаннай-спортивнай киин үлэһиттэрэ олус үчүгэйдик тэрийэн ыыттылар. Манна аҥаардас көмөр оҥорооһун буолбатах, туох баар тактика, передвижение киһин хата соһорун барыта тоҕо диэтэххинэ хаама кутталлаах сиргэ особо опасная зона сылдьаҕын. Эйлээх олоххо сылдьан трамваҕа бэлэмнэһэ сатыыбыт. Ол ордук туһалаах диибит. Акыл уран харыыттан хагалаан ДТП-га тиийэһэр. Итиннэ бу тактическай медицинаны билэр киһи түргэнник хапсаҕайдык мындырдаан көмө оҥорорго бэлэм буолар. Сунтаар хамаандата байыаннай хайысхаҕа 21 хамаандаттан бэһис миэстэ буолла. Уолаттар эһиилги сылга өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлиэхпит диэн санааларын эттилэр. Бу фестивальтан аңа опыт ыламмыт дальнейшем дэссе үчүгэй көмөлөһүө дии саныыбын. Аныгыскы сылга кэлэрбитигэр дэссе күүстээх мотивация бердэ. Дэссе күүскэ эчиллэн кэлиэхпит. Молодой аграрий тыа хаһаайыстыбатын сайыннара сыаллаах күрэскэ Сунтаартан аҕыс киһиттэн турар хамаанда бастакы миэстэ буолары ситистэ. Манна улахан дьон эрэ буолбакка, агро-оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ кыттыыны ыллылар. Бу хайысхаҕа кыайыыбыт Сунтаар улууһугар тыа хаһаайыстыбата таһаарыылаахтык үлэлиирин туоһута буолар. Оҕолор сүрдээх актыыбынайдар, хас да проегы көрдөрдүлэр. Тесттарын на высоком уровне бараннар, видеоролик күрэхтэһиитигэр эмиэ сүрдээх көхтөөхтөрүн көрдөрдүлэр. Уонна оҕолорго баҕарыам этэ, эһиил өссө бэлэмнээх кэлэн кубоктарын сүтэрбэттэрин туһугар. Туристический код моего района диэн Саха сиригэр туризмы сайыннара сыаллаах күрэххэ кыттааччылар бэйэлэрин улуустарыгар туризм хайдах сайдан иһэрин билиһиннэрэр, дьону угуйар сыаллаах видеоролик оҥорон көрдөрдүлэр. Сунтаар улууһуттан биэс киһиттэн турар хамаанда олус үчүгэйдик кытынна. Кинилэр приз зрительских симпатий диэн анал аат кыайыылаахтара буоллулар уонна 120 тыһыынча суумалаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Командалар бары күстээх баҕайылар, наһаа элбэх дьоннуун билистибит. Онно үчүгэйдик кытынныбыт дьаһаныбыт. Уонна самое это главное зрительская симпатияҕа бастаан турабыт. Ол иһин онтукабыт олох улахан үөрүү, сунтаардарбыт махтал. Финалга киирбит 10 үлэни эксперттэр сыаналаатылар, туох итэҕэс-быһаҕас баарын эттилэр, салгыы сайдалларыгар сүбэ-ама биэрдилэр. Районнар кыһамыттар аҕай еще видеороликтары устубуттар. Биһиэхэ бүгүн хедлайнербыт Панда Саха. Ами жюрига кэргенин кытта Дарины кытта олороллор, биир член жюри курдук. Оны билигин бу сотору кэминэн обед кэнниттэн биһиги билиэхпит ким хаамай үчүгэй туристический видеоролик оҥорбутуй диэн. Оттон улуустар ким хата хайдаабытын оҥорбуттар, аны четкий дьиҥинэ критерийдээх хата Түөрт критерийдээх хата туристический историческая ценность туристический маршрут, онна Якутия 36 Он улаана биһи ол критерийдерин именно көрдүбүт, ону хорох районнар бардын толоболохтор, хорохтор АЭС четко тех заданиянан оҥорбуттар. Быйылгы бэстибээлгэ саҥа сүүрээн быһыытынан фиджитал футбол күрэһэ аан бастакытын тэрилиннэ. Бу көрүҥҥэ тоҕус хамаанда кыттыыны ылбытыттан сунтаардар төрдүс миэстэҕэ тигистилэр. Уолаттары Арассыыйа Дьоруойа Филипп Евсеев бэйэтинэн кэлэн өйөөбүтэ сүргэни көтөхтө. Быйыл бу фиджитал футбол диэн көрүҥ киллэрдилэр. Онно Кубок Арктики диэн бу күрэхтэһии ыытылла турар. Бу көрүҥ уратыта диэн фиджитал диэн, аты физический уонна диджитал диэн интерактивный футбол көрүҥнэрин иккиэннэрин холбоон күрэхтэһии буолар. Онно бу бастакы тылла күрэхтэһии буолан аһара долгутуулаах. Онно уолаттар буттаан аһара интэриэстээхтэр. Ол иһин бу улууспуттан хамаанда хомуйаммыт аан бастааннара бэйэбитигэр отборочный күрэхтэһии тэрийбиппит. Онтон манна кэлэммит бу дьэ республика ааттаахтарын кытта күрэхтэһэ сылдьабыт. Иннокентий Тарбахов аатынан Секреты шефа күрэскэ Евгения Слюсарь бэйэтин холонно тургутан көрдө. 11 улуус бастыҥ асчыттара үс чаас устата үс араас бүлүүдэни астаатылар. Биһи кинилэри сыаналыыбыт, площадка хайдах курдук үлэлиир миэстэлэрин сөпкө оҥостон үлэлииллэрин, санитарияны тутуһалларын, технологияны тутуһалларын барытын көрөбүт. Ону таһынан отон ас амтанын, саҥалыы көрүҥнээн подачатын барытын учуоттуубут. Десерт бар буоллаҕына күөрчэх буолар, үрүмэлээх, туһунан киэргэтиэхтээхпин. Онтон буоллаҕына горячай бар убаһа этинэн астыахтаахпын. Убаһа этинэн Орто средней прожарки этэн оруом. Бэйэбит отоннорбутун илдьэ кэлбитим, бэйэбит ойуурбутугар үүммүт, бэйэбит кэппэндээбит тууһун илдьэ кэлбитим. Үксэ бэйэбит хахабыт аһын тутта сатыыбын. Түмүккэ Евгения үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тиксэн улууһун хамаандатыгар наадалаах очкону биэрдэ. Нэһилиэнньэҕэ маассабай спорду көҕүлүүр сайыннара сыаллаах ГТО күрэҕэр уопсайа сүүрбэ улуус кыттыыны ылла. Сунтаартан аҕыс киһиттэн турар хамаанданы Уйусхан Егоров бэлэмнээн, салайан илдьэ сырытта. ГТО регионнааҕы киинин салайааччыта Ариан Александров бу күрэххэ кыттыбыт бастыҥ ыччаттары сүүмэрдээн, аны күһүн Владивосток куоракка ыытыллар дойду таһымнаах ГТО күрэҕэр кытыннарыахпыт диэн эттэ. Муус устар 12 көрүҥнээх буоллаҕына, би көрүҥэ спорт, физкультура эйгэтигэр хайысхаланан бу гонки ГТО ыытылла турара. Возрастынан араҕыстылар ыччаттарбыт. Биир хамаанда холобур түөрт возраһынан бааллар. Ол курдук холобур сэттис, ахсыс, тохсус, онус ступеннэр. Итинэн холобур кынаммыт биһи бу аны күһүн Восточный экономический форумҥа Владивосток куоракка ыытылларыгар бу биһи Хакайны сборная хамаандатын туруорахтаахпыт. Онно күрэхтэһии эмиэ инник устуупеннан арахсар. Онно биһи олоҕураммыт бу улуустарга баар ыччаттарбытын, резервэлэрбитин, кэнчээри ыччаттарбытын көрүөхпүтүн баҕарабыт. Туох резервэлээхпитин, туох ыччаттардаахпытын. Ону холобур резервэҕэ били этэргэ батартааска лаарыбыт бу күрэхтэһиини маннык тэрийэммит ыытааччыбыт. Юрий Гагарин аатынан култуура киинигэр күн аныгы үҥкүү хайысхатын күрэһэ ыытылынна. Манна Сунтаартан Матрена Иван Лазаревтар салайааччылаах түһүлгэ народнай үҥкүү ансамбла кытынна. Уопсайа 29 улуус кыттыбытыттан сэттэ бастыҥ коллектив финалга таҕыста. Маны таһынан үҥкүүһүттэргэ маастар-кылаастар ыытылыннылар. Республика ааттаах-суоллаах үҥкүүгэ уһуйааччыларын, салайааччыларын кытта көрсүһүү олохтонно. Мин ханаабар үчүгэйдик кытынныбыт дии саныыбын. Маннык улахан фестивальга кыттар диэн биһиэхэ честь большая. Онно то маннык финалга киирбиппит биһиэхэ уже большая победа. Вдохновляй на успех эдэр наставниктар күрэстэригэр уопсайа 28 наставник бэйэлэрин улуустарын чиэһин көмүскээтилэр. Бу күрэскэ Сунтаардааҕы бэһис нүөмэрдээх Ньургуһун уһуйаан методииһэ Мария Владимирова ситиһиилээхтик кытынна. Норуот куоластааһынын түмүгүнэн Мария инники күөҥҥэ тахсан приз зрительских симпатий анал аат кыайыылааҕа буолла. Бу күрэххэ мин бастакытын кытта сылдьабын. Улууһум чиэһин көмүскүү кэлбиппиттэн олус киэн туттан турабын хэп. Проегым туһунан кэпсиир буоллахха, проегым аата «Реверсивное наставничество педагогов. Новые возможности» диэн. Олус дьүүллүүр сүбэ олус эргээтэ. Еще байдык кытынным диэн мин дии санаатым. Муус устар бэстибээл 32 улуустан «Движение первых» хамсааһын оҕолорун түмэ тарта. Барыта 360 оҕо кыттыыны ылла, кинилэр «Первые вместе» диэн хайысхаҕа слетка кытыннылар. Манна хамаандалар бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, интеллектуальнай оонньууларга, маастар-кылаастарга кытыннылар. Сунтаар ситимэ диэн командалаах үс араас оскуолата сборная команда хомуйан тэрийэн бүгүн үс түһүмэххэ кытынныбыт. Визитка, мастер-класс, оонньуу. Оҕолор бу бара чаҕылхайдар, долгуйдулар эрээри бэлэмнэнии күүстээх буолан механабыр той чаҕылхай көрдөрүүнү көрдөрдүү быһылаах. Бэлэмнэнии үрдээх этэ, конечно, хына атаққарбытыр долгуйдубут, хаятыбыт, мин көрөрбүнэн үчөйдүк кытынныбыт. Муус устар бэстибээл чэрчитинэн ыытыллыбыт стендап биирдиилээн кыттааччылар күрэстэригэр Сунтаартан Виктория Тимофеева кыттыыны ылла. Кини элбэх оҕолоох ийэ, блогер. Стендап күрэххэ аан маҥнайгытын кыттар диэтэххэ олус үчүгэйдик кытынна. Вот я в декрете сижу 8 лет. Звучит как уголовный срок. Женщины в декрете, говорят, сильно тупеет. Вот даже я с листочком стою, чтобы не забыть, да, что сказать. Я 8 лет сижу дома, и знаете что, я 8 лет смотрю «Синий трактор». И я боюсь, да, когда я выйду на работу, директор спросит меня: Кто же сделает сегодня отчет годовой? Я скажу. Кто же, кто же, кто же, кто же сделает отчет? Дьэ олорон эрэ аҕыс сыл иһигэр дьэ таҕыстым диэбит курдук дьоҥҥо кэпсии. Соны еще баабит бу миэхэ буоллаһын биир семейный киһиэхэ бу маннык элбэх оҕолоох ийэҕэ шуткалар эмиэ таагынар элбэхтэр. Хороон кэпсээбэтим диэххэ. Сонно маннык опыт ылар еще баабит. Дьоҥҥо выступает үөрнэҕин, онно выход из зоны комфорта курдук. Еще баабит. Бу күрэскэ уопсайа 13 киһи бэйэтин холонно. Саала иһэ толору көрөөччү, онон Сахабыт сиригэр саҥа сайдан эрэр стендап көр-күлүү жанрын ыччат сэҥээрэр эбит диэн сыаналыахха сөп. Эрдэ этиллибитин курдук бу бэстибээлгэ норуот куоластааһынын эмиэ көрдүлэр. Биһиги сунтаардар хас да хайысхаҕа куолас түмүгүнэн кыайыылаах таҕыстыбыт. Ол аата биһиги улуус олус түмсүүлээхпитин, дойдубут туһугар ис сүрэхпититтэн кыһалларбытын көрдөрдө. Молодежь Сунтарского улуса, но они активны, там огромный вклад в молодежную политику вносит глава района, люди, молодежь там активная, постоянно проявляет свои инициативы, везде участвует в наших площадках, мероприятиях. Ну, только, только я могу сказать положительное, хорошее. Бүтэһик күҥҥэ Триумф спорт уораҕайыгар муус устар бэстибээли үөрүүлээхтик сабыы тэрээһинэ кыайыылаахтары наҕараадалааһын буолла. Уопсай түмүккэ барыта 32 улуус кыттыбытыттан Сунтаар хамаандата бэһис бочуоттаах миэстэҕэ тигистэ. Оройуоннар кытта барыта холбоон 32 оройуон кэлэн кыттынылла, онтон биһиги Сунтаар улууһа бэһис миэстэ буолла. Мин санаабар бу үрдүк улахан таһым дии саныыбын. Биэс күүстээх командаларга киирдибит. Бу быйыл хайдах кыттыыппытын анализтаан туран, разбордаан туран, туохпут тиийбэт этэй бу кэлэр сылларга эһиилгэ да буоллун. Күүскэ упор уураммыт үлэни үрдээтиннэрэммит, ыччаттарбытын түмэттээн бу кыайыы туһугар күүскэ түмсэммит үлэни ыытыахтаахпыт. Маннык көхтөөх, дьоҕурдаах ыччаттардаах буолан инникитин өрөспүүбүлүкэбит өссө да сайда туруоҕа.